Woke up half dressed, still buzzing. Text said I keep it 100. Fuck my boss, text him I ain't coming. Keep it 100. Light another one, I stay blooded. Text 10 dimes, yeah I kept it 100. You know another night's coming. Yeah I keep it 100. Keep it 1, keep it 1, keep it, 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 keep it 1, keep it 1. Salut à toutes et à tous, c'est Warwin05. On se retrouve aujourd'hui pour une petite vidéo tutoriel sur comment poser le genou. Voilà, on a fait chauffer les pneus, on est allé jusqu'à la Condamine. Là du coup on va partir direction col de Restefond. À un endroit les gars, ça tourne pas mal, ça promet pour poser le genou. Je vais apprendre à mon ami qui débute dans le vlog aussi, il n'a pas encore posté de vidéo, mais là ça y est, il a sa GoPro. Je vais apprendre à mon ami Quentin Anon à poser le genou. Voilà, ça frotte. Et allez, c'est parti pour la petite ascension. Text said I keep it 100. Fuck my boss, text him I ain't coming. Keep it 100. Light another one, I stay blooded. Text 10 dimes, yeah I kept it 100. You know another night's coming. Yeah I keep it 100. Keep it 1, keep it 1, keep it, keep it. Wow, bah. Qu'est-ce que c'est beau! Et ouais, ça c'est le sud les gars. Ça c'est les Alpes de Haute-Provence. Ça c'est des paysages de fou. Col de la Bonnette, 2800 mètres d'altitude les gars. C'est-il pas beau? Le déhanché se compose en plusieurs étapes. Tout d'abord, avant le virage, on fait jamais dans un virage. On arrive, on se recule légèrement, on décale la fesse de façon à ce qu'il n'y ait plus qu'une fesse en contact avec la selle. On a une fesse sur deux, une fesse dans le vide, une fesse sur la selle. Ensuite, on écarte légèrement le genou. Automatiquement, le talon vient se plaquer contre la platine. Ma pointe de pied a toujours pas bougé. Ensuite, donc ça c'est pour la position des jambes. En premier lieu, ça sert à rien de vouloir aller forcer la chose, aller chercher à vouloir mettre absolument le genou par terre. Il faut pas forcer le truc. Ouais, plus bas, on verra plus bas. Il faut pas forcer le truc, il faut attendre que ça vienne, ça viendra tout seul. À partir du moment où vous allez déhancher, vous allez prendre un peu plus de confiance à chaque fois, parce que faut dire que ça change énormément le style de conduite. C'est plus du tout les mêmes sensations quand on déhanche que quand on déhanche pas. Du coup, vous allez mettre un petit peu de temps à vous réadapter. Et une fois que vous aurez chopé un peu le coup, le genou il va venir frotter tout seul. Voilà. Après, en ce qui concerne les bras, par exemple là, si on tourne à droite, je me décale, mon corps se décale à droite, tout mon corps, le bus reste pas face à la moto, c'est mon corps qui se décale. Donc mon corps se décale, mon bras opposé, mon bras gauche vient se tendre, mon bras droit se plier, on a bien une position un peu comme ça. Voilà.
Ensuite, que dire de plus? Surtout ne pas être crispé, être le plus détendu possible. Parce que être crispé sur une moto, c'est comme, je sais pas moi, comme dirait, conduire crispé sur une moto, c'est comme partir en vacances sans caravane. Dédicace à 100% bitume. T'as celui-là, il est d'art de virage. Il penche bien, hein. Il ose pas sortir le genou, mais il pourrait, hein, parce qu'il penche bien, l'ami. Hein. Voilà les osios qui traversent, que je retue pas comme la dernière fois. Voilà, là c'est beau là. Donc que dire de plus? Après, pour pouvoir poser le genou, il y a un truc qui est vraiment important, c'est la manière dont vous prenez le virage. Et la manière dont vous anticipez le virage, c'est-à-dire la zone de freinage, le moment où vous vous placez sur la moto, etc. Donc, en fait, là, il y a un virage. Je me mets le plus extérieur possible. J'assois la moto, frein arrière, un peu de frein avant, je me recule, je me décale. Et c'est à ce moment-là qu'on peut partir. Et on va chercher le point de corde le plus tard possible. Là, frein arrière, frein avant, je me décale. Tac. Et voilà, ça frotte tout seul. Au bout d'un moment, ça frotte tout seul. Lifetime, you better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. To never let it go. To never let it go. To never let it, never let it, never let it go.